Hallo agus fáilte, Gúnaíoch BBC Alba. Inoch, bhfuil iad taich gachúr bhóg do fearad an puisi nach dúr coram an cuid chlanne a chur tro arfisin a bháid a bliana. BBC Alba y chrúlig a chrúlion a chrúlion fófádan sna blianachan a chaisechat. Agus aris háiriste bhuamsa a inionis. Gúpríomh skillach na haiche noch maha agus leine taich úr gachúr bhóg de farand an puisi. Cholas gai parent an puisi agal fofráin leis mar chai a mód afisteach a chur a bliana. Gam faca le fólderen lan árain agus barstoch ach gun choram a bhí a ré idir fafisin agus iskipelge voeten nach a dírach mar begaar. Weet een leine taich úr seo choram de farand an puisi a bhí a bruing me fólderen briúin agus fafisin fáfádan sna blianachan a chaisechat. A glúsa a dharsan an ascíalach maha agus a cumal leis a bhád. Ha BBC Alba an dúil record úr a chládig an teachkins is iad an dúil barach a chrúlion je bhátan vanna blianachan na chaisechat I chealtain tuvisté seachcain nach a chealtain a riamh. Ha graníon fiúch na dúcha an dáid goháin leis in neach seo agus ha dúr go téit na fachlan ó nach iad a ha ma. Ira cuiú 8 míle turas gach oiche. A dráasta seo adis háiriste bhuamsa a inionis. Hallo? Hallo, Ellen ní cheáil seo an an inionis. Mo thuúlah híise fláí ní cheáil I dhéanamh díisial san cóarpis nan cáisirin ach chaneal fiseiche nechéil a mód a tíon a inionis a bliana. Tá sisamh le héin a dhéanamh díisial. Eláí! Chaneal a mód éad a bliana. Chanílig am chléin sin bhil. Chanílig tíanamh tar glúsad. Eisiú go se sa stúdio. Neach chutramach sin go ma hána neach go neannach cuinig tú go dés an san níir chaníad féimam is go deara chaníad fír.